ab ego vos et irrumabo. Aureli patiget cinaede furi, quim ex versiculis meis putastis, quod sunt molliculi, parum pudicum. Nam castum esse decet pium poetam ipsum, versiculos nihil necesse est. Qui tum deniquabit salum ac leporem, si sunt mollicula ac parum pudici. Et quod pruria incitare possunt, non dico pueris, sed his pilosis, qui duros nequeunt movere lumbos. Vos, quod milia multa basiorum legistis, male me marem putatis. Paedicabo ego vos et irrumabo.